Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman nafi'a ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa a'ada 'alaina min barakatihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun utawi iki kuwana siji masalah. Ida kila yang dalam nalikane den ucapake laka maring sira, laka maring sira. Wa asma'uhum yu. Wa asma'uhum utawi pira-pira asmane para utusan. Ayil mursalina tegese pira-pira utusan. Wa adaduhum lan pira-pira wilangane mursalin. Ai hafidho tegese mugi reksa sinten Allah hum ing mursalin alaina ing atase kita. Syartul imani iku minangka syarate iman, amla utawa ora. Apakah kita mengetahui nama-nama dan jumlah para utusan itu termasuk syaratnya iman atau tidak? Fal jawabu mongko utawi jawabe antakula iku yen toh ngucap sapa sira. Laisa ora ana dalika apa dalikal madhkuru apa mengkono-mengkono kang den tutur min hifdzil asma'i iku saking reksa pira-pira asma wal adadi lan wilangan. Indana mungguwe kita bisyartil imani kelawan syarat iman. Ay fi sihatihi tegese ing dalem sae iman. Wa kamalihi lan sempurnane iman. Bahwa kita mengetahui nama-nama dan jumlahnya para utusan itu tidak menjadi syarat iman kita agar sah ataupun kamal. Artinya kita tidak wajib untuk mengetahui semua para utusan-utusan Allah atau para rasulnya Allah, karena sangat banyak sekali. Wa liqaulihi krana dawuhe Allah Ta'ala fi surati Ghafir ing dalem surat Ghafir. Walaqad arsalna rusulan, walaqad arsalna lan nyekti temen ngutus sapa ingsun rusulan ing pira-pira utusan. Ai bikasroten tegese kelawan akeh min qablika saking sadurunge sira. Ya asyrafal khalqi, ho wong kang luweh mulya kedadiane. Ila umamihim maring pira-pira ummate khalaq. Liyab lugu supaya padha nyampekno sapa sira kabeh anna saking kita mak ing perkara amara kang wis perintah sapa maing perkara amarna kang wis perintah sapa kita hum ing mursalin bihi kelawan ma.
minhum iku setengah sangking rusul ayir rusuli tegese pira-pira utusan man utawi wong khususna kang nyeritakake sapa ingsun alaika ing atase sira ay akhbarihim tegese pira-pira khabare mursalin wa minhum lan iku setengah sangking rusul man utawi wong lam naqsus kang ora nyeritakake sapa man alaika ing atase sira bahwa Allah itu berfirman walaqad arsalna rusulan Allah berfirman aku telah mengutus para rasul sebelum adanya kamu aku sudah mengutus banyak rasul. Artinya sebelum ada Muhammad pun itu sudah banyak utusan-utusan Allah yang mana mereka itu menyampaikan apa yang telah diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan kepada umatnya. Di situ ada rasul yang menceritakan, ada yang tidak menceritakan. Artinya ada rasul yang menceritakan apa yang ditugaskan, ada juga yang tidak menceritakan apa yang ditugaskan. Aila akhbaruhum tegese ora menehi kabar hum ing rasul wala dzakarna ora nutur sapa ingsun hum ing rasul laka maring sira bi asma'ihim kelawan pira-pira asmane rasul. Ada yang disebutkan, ada yang tidak. Wa in kana lamun ana laka iku tetep keduwe kita al ilmu apa ngerteni ngaweruhi atamu kang sempurna wal qudratu lan kuwasa. Al kamilatu kang sempurna. Kenapa alasannya sampai tidak dikasih tahu? Karena di situ terdapat orang-orang yang tidak mampu untuk menerimanya. Tidak semua kaum, tidak semua umat itu mampu untuk menerimanya. Nah, terus bagaimana kita untuk mengetahui? Wa idza sabatalan ing dalem nalikane tetep apa annar rusula saat temene rusul lam yajib mongko ora wajib alaina yang atase kita ma'rifatu adadihim apa ngerteni pira-pira wilangane rusul ma'aqilatihim ing dalem sartane sithike rusul. Yang wajib untuk kita itu adalah mengetahui banyak dan sedikitnya rasul. Yang wajib bagi kita itu adalah yang penting kita tahu bahwa rasul itu jumlahnya tidak terlampaui. Fa ma'rifatu ghairir rusuli mongko utawi ngerteni sakliyane rasul minal anbiya'i saking pira-pira nabi. Aula iku luweh utama likasratihim krana akeh rasul. Likasratihim krana akeh anbiya. Walakin yajibu tetapi ini wajib al imanu apa iman biwujudihim kelawan anane anbiya. Tafsiran kelawan rinci. Lima ing dalam perkara mulima kang den ngerteni apa mah kadalika hale kaya mengkono-mengkono tafsir. Yang penting kita itu juga mengetahui rasul dan anbiya itu sama-sama banyak. Kita mengetahui rasul itu lebih utama
lebih utama ketimbang kita mengetahui nabi, karena nabi itu jumlahnya pun juga tidak terbatas. Nah, terus dengan adanya tidak terbatas, apakah kita biasa-biasa aja? Tidak boleh, kita harus iman. Iman wajib. Wahum utawi Rasul. Wahum utawi Rasul al-khamsatu iku 5 wal isruna lan 20. Alladzina rupane wong akeh hum kang iku tetep utawi alladzina fil Qur'ani iku tetep ing dalam Qur'an. Jumlahnya yang wajib kita ketahui, yang patut kita ketahui, dan itu telah dinaskan, dituliskan di dalam Al-Quran, itu jumlahnya ada 25. Siapa saja? Wahum utawi alladzina Muhammadun iku Muhammad wa Adam wa Nuh wa Idris Hud Sholih wal Yasa Zulkifli Ilyas, Yunus, Ayub, Ibrahim, wa Ismail, wa Ishak, wa Yakub, wa Yusuf, wa Lut, wa Dawud, wa Sulaiman, wa Syu'aib, wa Musa, wa Harun, wa Zakaria, wa Yahya, wa Isa alaihim salam. Dua 25 ini adalah yang patut harus kita ketahui. Kalau jumlahnya banyak, tetapi para rasul yang wajib kita ketahui dan itu ada di dalam Al-Quran, itu jumlahnya ada 25. Wa makna wujubil imani utawi maknane wajib iman biha ulai kelawan mengkono-mengkono rasul. Bitafsili kelawan rinci annahu iku sak temene kelakuan. Lau urido lamun den pentoake alaihi ing atase wong wahidun sapa siji minhum saking haula lan yunkir mongko ora ingkar sapa wong sebutahu nubuwatahu ing kenabiane wahid wala risalatahu lan ora ing kautuse wahid walau lam yahfad lan lamun insyaallah walau lam walau alima yahfadu tidak pas dengan susunannya. Insyaallah yang benar walau lam yahfad lan lamun ora apal sapa wong asma'ahum ing pira-pira asmane rasul fa innal hifdza mongko sak temene apal layajibu iku ora wajib faman angkara nubuwata wahidin. Jadi makna dari kita harus wajib iman kepada mereka para rasul, bahwa ketika kita dialihkan satu saja atas adanya para rasul, semisal kita diperlihatkan, kita nggak akan ingkar dengan kenabiannya dan kerasulannya, meskipun kita tidak tahu namanya. Misalnya kita melihat, contohnya kita melihat seorang wali yang mana itu mereka adalah kekasih Allah, tetapi derajatnya bukan derajat para nabi ataupun rasul. Tetapi para wali mempunyai keistimewaan sehingga tidak masuk dalam akal pikiran kita, nalar kita tidak sampai situ. Makanya kita tidak mengingkari bahwa itu seorang wali meskipun tidak disebutkan dalam nama-nama wali. Begitu juga dengan nabi. Satu pun kalau ada nabi yang tidak disebutkan di dalam 25 jumlah yang harus kita ketahui, kita nggak akan ingkar dengan risalah dan kenabiannya. Nah, tetapi yang beredar sekarang itu tidak begitu.
orang-orang yang mengaku nabi itu tidak masuk akal semua. Apa keistimewaan mereka? Mukjizat mereka apa? Tidak ada. Faman mongko tapi sapane wong angkara iku lamun ingkar sapa man nubuwata wahidin ing kenabian siji minha ulai kang saking mengkono tegese kautuse wahid faqad kafara mongko temen kafir sapa wong. Kalau kita ingkar satu pun saja kepada mursalin, pada rasul atas kenubuwahannya, kerisalahannya, maka kita kafir. Misal kita nggak percaya kalau Nabi Yusuf itu seorang nabi, kita mengingkari Nabi Yusuf tidak nabi, itu tidak boleh. Begitu juga rasul, tidak rasul itu tidak boleh. Orang yang beringkar seperti itu, tidak mengakuinya, maka orang tersebut bisa menjadi kafir. Lakinnal ami, tetapi ini wong bodoh, layuh kamu iku ora den hukumi apa alaihi ami bil kufari kelawan kufar. Orang yang bodoh itu tidak dihukumi ketika mereka tidak percaya, karena tidak tahu. Atas kebodohannya mereka tidak tahu. Ya, apakah dia kafir? Tidak. Memang dia belum tahu. Meskipun mereka orang-orang itu akan menghukumi apa yang ada di zahirnya, tetapi kekafirannya itu hanyalah Allah lah yang tahu. Karena nahnu nahkumu bil dzawahir wallahu yatawallas sarair. Allah itu kita itu menghukumnya hanya dengan zahirnya saja, tetapi Allah yang mengetahui dari aslinya. Bisa saja zahir dan batin itu tidak sesuai. Illa in ankara kejaba yen to ingkar sapa ami ba'da ta'allumihi ing dalem sause sinaune ami. Kecuali ketika orang bodoh tadi sudah belajar, setelah itu dia masih ingkar, maka bisa dihukumi seorang yang mengkafirkan dirinya. Wajibulan wajib al imanu apa iman ijmalan kelawan global, kelawan gemblengan bi ghairiha ulai ing dalam liyawat isrun atau 25 bi ayyusaddiqa gambare yen to benerake sapa wong biwujudihim kelawan anane mursalin wa nubuwatihim lan kenabiane para mursalin wa irsalihim lan kautuse mursalin. Wajib, kita harus wajib iman kepada mereka para rasul yang tidak masuk kategori atau hitungan dalam Al-Quran. Kita harus wajib iman. Bagaimanapun itu termasuk rasul, hanya saja tidak tertulis. Wa yusaddiqu lan benerake sapa wong bi annallaha ing kelawan sak temene Allah. Yusaddiqu bi annallaha. Ayo suciku annam waha nganu padha
Iki bi annallaha rusulan wa anbiya'an. Kira iki gak pas sih. Soalnya kalau bi annallaha rusulan wa anbiya'an, bi annallaha sak temene Allah rusulan iku rusul wa anbiya'an lan nabi. Berarti Allah itu rasul dan nabi. Insya Allah enggak begitu. Kalau saya lebih setuju bi annahum wa yusaddiqu bi annahum rusulan wa anbiya'an, bi annalahum rusulan wa anbiya'an. Coba begitu. Nanti kita cari lagi. Faman mongko utawi sapane wong lam yukmin iku lamun ora iman sapa man bihim kelawan mengkono yusaddiqu wujudahum wa nubuwat bi wujudihim wa nubuwatihim ila akhirih. Lam yasih mongko rasah, lam yasih mongko rasah imanuhu apa imane wong. Kalau kita tidak mengimani, kita tidak iman atas kalau rasul itu ada, mereka itu juga nabi, mereka itu juga diutus, maka iman kita tidak sah, tidak sempurna. Ya, kita kan Islam ya, tetapi imannya itu masih belum sah. Karena seorang Islam itu adalah harus mengetahui 3: Islam, iman, ihsan. Kalau 3-tiganya itu kok belum sempurna, maka belum dikatakan sebagai Islam yang sempurna. Fayakunu mongko ana sapa wong kafiran iku kafir. Wal mukhtalifu utawi kang beda fi nubuwatihim ing dalem kenabiane para rasul. Salah santun iku 3. Dzulqarnain ini rupane Dzulqarnain wal Azizi lan Aziz wa Luqman lan Luqman. Kenabiannya para rasul itu ada di 3 perbedaan. Ada yang di bagian kelompok Dzulqarnain, ada yang Aziz, ada yang Luqman. Waktu lifa fil Khadiri, waktu lifa lan den sulayaake. Waktu lifa lan den sulayaake. Fil Khadiri apa ing dalem Nabi Khadir. Nabi Khadir itu yang biasa disebut dengan Nabi Khidir. Aidon halemane. Fakila mengko den ucapake apa innahu sak temene Khadir nabiyun iku nabi wa rasulun lan rasul. Ada yang mengatakan bahwa Nabi Khadir itu ya nabi dan rasul. Lah kok ndak masuk kategori hitungan 25, beda. Dimasukil. Kalau 25 semua manusia, semua umat Islam itu mengakui bahwa Nabi Khadir itu wakila nabi, wakila wali. Wakilan den ucapake nabiyun utawi Khadir iku nabi fakot mongko bloko. Ada yang mengatakan hanya nabi saja, tidak rasul. Wakilan den ucapake apa utawi Nabi Khadir waliyun iku wali. Ada yang mengatakan bahwa Nabi Khadir itu seorang wali, enggak nabi, enggak rasul, tapi wali. Wahwa utawi Khadir bagian iku kang isih ilal'an maring saiki. Utiya kang den paringi sinten Khadir ilmu syariati ing ilmu syariat, wal haqiqat lan ilmu hakikat. Ada yang mengatakan bahwa Nabi Khadir itu seorang wali yang masih ada atau wali yang masih tersisa sampai sekarang. Beliau diberi ilmu syariat dan hakikat. Wa yajtami ulan kumpul sinten Khadir ma'a Ilyasa ing dalam sartane Ilyas kullasanatin ing dalam saben-saben tahun. Setiap tahun itu berkumpul sama Nabi Ilyas di Makkah, ing dalam tanah Makkah.
Nabi Khadir dan Nabi Ilyas itu selalu kumpul dalam setiap tahun itu kumpul di Makkah. Nah, ngapain di Makkah? Wa yashrabani lan ngombe karone Khadir lan Ilyas. Min ma'i zamzamin saking banyu Zamzam. Mereka di sana itu juga minum air Zamzam. Surbatan kelawan saunjuan ilal ami maring setahun. Satu kali minuman itu untuk setahun. Panganane Khadir lan Ilyas al kurfasu. Ini yang benar, yang pas saya tidak tahu, tapi yang banyak mengatakan itu al kurfasu. Utawi tepanganane Ilyas lan Khadir al kurfasu iku kurfas, tidak tahu apa bentuknya itu. Fa Ilyas mongko utawi Ilyas muwakilun iku den pasrai bilbirri ing dalam daratan. Nabi Ilyas itu wali yang diberi amanah oleh Allah untuk menjaga daratan. Wal Khadiru utawi Khadir muwakilun iku den wakilat iku den pasrai bil bahri ing dalam segara. Kalau Nabi Khadir itu Nabi Khadir itu wali yang diberi amanah untuk menjaga lautan. Pada kaya mengkono keterangan kala dawuhu ing keterangan Isa sapa Isa al-Barawi Angkung Sobarawi wa Ahmad lan Ahmad al-Baili wa Syekh Yusuf As-Sambalawaini. Makanya kalau ada di Pati itu ada nama Sambilawang, itu tafaul kepada As-Sambalawaini. Karena orang Jawa maka jadinya Sambilawang. Mas'alatun utawi iki ku ana masalah idza qila ing nalikane den ucapake laka maring sira wa kaifa tu'minu bil yaumil akhir an hale kaya apa tu'minu iman sira bil yaumi dalam dina akhir kang akhir. Bagaimana engkau iman dengan hari kiamat atau hari akhir? Ay bi wujudihi tegese kelawan anane yaumul akhir. Fa awwaluhu tawi kawitane yaum minan nafkhoti utawi kawitane yaumul akhir minan nafkhoti iku saking peniyupe Israfil atsaniyati kang kaping 7. Wahya utawi nafkhotus saniyah nafkhotul ba'tsi iku peniyup krana nangekake saking kubur. Asumia lan den arani dalikal yaumu apa mengkono-mengkono dina al-akhiru kang meneh di annahu krana sak temene dalikal yaum akhiru ayyamid dunya ing akhiru ayyamid dunya iku akhire pira-pira dunya dinamakan yaumul akhir karena hari itu adalah hari paling akhir di dunia. Wasunna yalan den arani aidon halaimane bil qiyamati kelawan dino kiamat, kelawan yaumul qiyamah. Kenapa kok ada yang mengatakan yaumul akhir, yaumul qiyamah? Kalau yaumul qiyamah itu liqiyamin nasi krana jumenenge menungso fihi ing dalem yaum min kuburihim saking pira-pira kuburanin nas wa wukufihim lan jumenenge nas baina yadai rabbil alamina ing dalam antarane ngarsane pangerane wong alam kabeh. Dikatakan sebagai hari kiamat itu karena pada waktu itu nanti orang-orang akan berdiri pada bangkit berdiri menghadap kepada Tuhannya. Fal jawabu. Nah, terus tadi pertanyaannya, bagaimana kamu bisa iman dengan hari kiamat atau hari akhir? Jawabnya adalah fal jawabu mongko utawi jawab
anta kula iku yen to ngucap sapa sira innallaha ing sak temene Allah taala hale maulur Allah yumitu iku mateni sinten Allah al khalaiqa ing pira-pira makhluk manati tegese sakabehane pira-pira hayawan min dawir ruhi kang anduweni roh kullahum yaskabehane khalaik semua orang itu akan mati. Allah akan mematikannya apapun orang yang punya nyawa. Sampai hewan pun akan mati juga. Qala dawu ta'ala sinten Allah taala kullu nafsin utawi saben-saben awak anda iqatul mauti iku bakal ngicipi mati. Semua nafas, semua orang itu akan merasakan yang namanya mati. Wal mautu utawi mati layakunu iku ora ana apa mati illa bil ajali kejaba kelawan ajal. Tetapi mati itu tidak akan terjadi kecuali ajalnya Allah. Bahwa utawi ajal al waktu iku wektu alladzi rupane waktu kata bakang wis nulis Allah sinten Allah fil azali ing dalam zaman azali. Ajal itu kapan? Sebelum kita diciptakan itu sudah ada sejak zaman azali. Zaman azali di situ kita diciptakan, kita dituliskan oleh Allah. Si A mati tanggal sekian, jam sekian di sini, keadaannya begini, kondisinya begini dan lain-lain. Itu sudah ditulis oleh Allah sejak zaman azali. Intiha hayatihi ing nutuk ing totoke ing tutuke uripe wong. Fala yamutu mongko ora mati ahadun sapa wong siji bidunihi kelawan tanpa ajale Allah. Maktulan hale den pateni kana ana sapa ahad au ghairihi. Kana iku ana sapa ahad au ghairihi utawa liyane maktul. Manusia meskipun dia dibunuh ataupun tidak, kecelakaan ataupun tidak, sehat ataupun tidak sehat, makan ataupun tidak makan, apapun kondisinya, kalau sudah tertulis di zaman azali, tertulis ajal matinya, maka orang tidak akan bisa menghindar. Kita sehat, sekarang kita sehat, kita nggak kemana-mana, tetapi kita meninggal bisa saja karena itu sudah tuktabu fil ajal, sudah ditulis ajalnya. Maka kalau ada orang yang meninggal tanpa gejala, ya wajar-wajar saja, itu sudah ajalnya Allah. Nah kalau kita nggak terima berarti iman kita kurang sempurna. Sudah iman tapi kurang sempurna. Awirihi ataupun tidak karena dibunuh. Orang dibunuh bisa saja nggak mati. Orang nggak dibunuh bisa saja mati. Liqaulihi krono dawuh wa ta'ala wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah. Wa ma kana lan ora ana li nafsin iku tetep kudu awak-awakan an tamuta apa yen toh mateni tamuta apa yen to mati sapa wong illa biidznillah kejaba kelawan idine Allah kitaban kelawan pasten muajjalan kang den naki-aki. Orang tidak akan mati kecuali dengan izinnya Allah, dan izinnya Allah itu adalah kitaban, sudah ditentukan. Ai wa makan nafsin antamuta illa bi qada'illahi kejaba kelawan qada'i Allah wa masyiatihi lan panguripane Allah au bi utawa pangersane Allah au bi idnihi utawa kelawan indine Allah limalakil mauti maring malaikat maut. Allah memberikan tugas kepada malaikat maut, wahai malaikat si A cabut nyawanya, si B cabut nyawanya, ya langsung dicabut. Fi qabdati ruhihi fi qabdihi ing dalem jabute malak ruhahu ing ruhe wong kataba
Allah dalika kataba nulis Allah sinten Allah dalikal mauti kelawan dalikal mauti ing mengkono-mengkono mati kitaban kelawan mesti muakotan kang den wektoni layu taqaddamu wa layu ta'akhir layu taqaddamu kang ora bisa den ajuake wa layu ta'akhir lan ora bisa den akhirake. Allah sudah menulisnya, tidak ada satupun yang bisa lebih cepat ataupun lebih akhir. Misalnya kita ditulis bahwa si A itu akan mati tanggal 30. Nah, agar tidak mati tanggal 30, misalnya tanggal 30 itu ada tsunami. Agar kita selamat, maka mending kita mati enak-enak aja, mati yang ringan. Artinya kita bisa dikubur. Kalau tsunami nanti tidak bisa dikubur. Nggak ada yang bisa lebih mempercepat kematian dan mengakhirkan kematian. Ilaman kana fil jannati kejaba wong kana kang ana sapa man fil jannati ing dalam swarga wenari lan neraka. Tumayuni mongko nguripake Allah Gusti Allah almaita ing mati bi adati ruhi kelawan bali akhir roh. Ila jami'il badani maring sakabehane awak li ajali su'alil mualakaini rono araib panyuwune malaikat toro munkar wa nakir. Kemudian setelah mematikan semua orang, semua makhluk, Allah akan menghidupkan kembali atas permintaan malaikat munkar dan nakir. Apa ada soal lan ing dalam sause panyuwun yakhruju metu minhu arruhu apa roh minhu saking wong arruhu apa roh saking jasad arruhu apa roh wa yu'adzibu lan nyiksa sinten Allah man ing wong aroda kang ngersakake sinten Allah ta'dibahu ing nyiksa man bi ayyakhluqa gambare yen to nyiptakake sinten Allahu Allah fil mayyiti ing dalem mayit nau hayatin ing wernane urip bisa babit tisoir ruhi kelawan sebab sambunge roh bisa sebijasadihi kelawan jasadi mayit katisoli su'a isamsi koyok sambunge surute srengenge bil ardi ing dalam bumi biko terima kelawan kira-kirane perkara yudriku kang nemu sapa mayit al alama ing piloro kaya ta'alamu mongko nampa piloro arruhu apa roh ma'al jasadi ing dalam sartane jasad wa ing kana lamun ono sapa apa roh kharijan iku metu minhu saking jasad. Orang-orang nanti itu akan dibangkitkan oleh Allah dari kubur, kemudian akan diberi roh lagi di jasadnya. Kemudian kalau orang tersebut dari golongan orang-orang yang dosa, maka Allah akan menyiksanya. Karena apa? Bisa babit tisoli, karena mereka melakukan dosa-dosa saat di dunia. Nah, itu sudah sambung. Sama halnya seperti yang namanya bumi itu juga ada langit yang akan surut. Wal kufaru wal kafiru tawi kafir adabuhu iku tawi adabe kafir daimun iku langgeng ila yaumil kiamati maring dina kiamat wa yurfa'ulan dan ilangi anil mukmini saking mukmin al adabu apa adab fi yaumil jumu'ati ing dalam dina Jumat wa fi syahri Ramadan lan ing dalam syahri Ramadan lan dalam bulan Ramadan. Orang kafir akan disiksa oleh Allah selamanya. Tetapi kalau orang yang mukmin itu nanti bagi yang terkena siksa itu akan disiksa oleh Allah kecuali di hari Jumat. Kalau hari Jumat itu akan diangkat, dan juga di bulan Ramadan mereka akan diangkat. Kenapa? Ya hormatin Nabi krono kamulyaane Nabi. Wa in matan lamun mati sapa wong yaumal jumuati ing dalam dina Jumat au lailatahu utawa wengine Jumat yakunu ana al adabu apa adab saatan iku sedelok wahidatan kang siji wa total qabri wa dotul qabri
utawi cepete kubur. Kadalika iku kaya mengkono-mengkono saat orang yang matinya hari Jumat ataupun malam Jumat, maka siksanya itu nanti sebentar. Kadalika iku kaya mengkono-mengkono saat summa yang qati mongko keri-keri pedhot apa adab wala ya'udulan ora bali apa adab ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Nanti siksanya orang-orang mukmin yang matinya di hari Jumat atau malam Jumat itu nanti di hari kiamat tidak disiksa karena dia sudah disiksa sebentar saat dikubur dan siksanya itu sangat cepat. Wa yuhyihimullah wa yuhyilan nguripake him ing makhluk Allahu subhanahu Allah ba'da fanaihim ing dalem sause rusake makhluk bi adati arwahim kelawan balikake pira-pira ruhe makhluk ila adasatihim maring pira-pira dasate makhluk qala dawu ta'ala sunan Allah ta'ala kadzalika halaka yang mengkono-mengkono ihya Allah akan menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati dengan memberi ruhnya di jasadnya. Yuhyi nguripake Allahu sinten Allah al-mauta ing wong mati wa yakunulan ono al-ihya wa apa ihya binafakhatil ba'si kelawan binafakhatil ba'si waya kunulan ono al ihya'u apa kauripan binafakhatil ba'si kelawan peniupane Israfil krana nangekake saking kubur ba'da imati tihim ing dalem sakwuse matine makhluk binafakhatis soki kelawan nyebul kang lerengake akan ditiup trompetnya. Kelawan nyebul kang lengerake sebulan trompet yang sangat keras. Wa bainan nafkhataini lan iku tetep ing dalem nafkhatain sebulan loro arba'una utawi 40 sanatan apane taune. Summakola mongko summakola dawu ta'ala subhanahu wa ta'ala wa nufikha bis-suri fas'iqa man fis samawati wa nufikha lan den sebul fis-suri ing dalem wa nufikha lan den sebul fis-suri ing dalem semprong apa ing dalem semprong fas'iqa mongko klenger man sapa wong bisa mawati ing dalem pira-pira langit waman lan wong fil ardi dan Allahu Allah nanti akan ditiupkan untuk mematikan dan ditiupkan lagi untuk menghidupkan. Wa summa nufikha mongko kari-kari den sebulake fihi apa sur apa semprong trompet ukhra kang meneh faidan mongko faidan hum qiyamun yang dulu faidan mongko krana mengkono-mengkono mau kang tinutur semprong hum utawi makhluk qiyamun iku padha ngadeg yang duruna hale padha ngenteni kabeh maka saat ditiup trompet untuk membangunkan disitulah nanti mereka akan menunggu giliran-gilirannya untuk dihisab, untuk disiksa kalau itu masuk kategori orang-orang yang berdosa. Wa ba'da ihya'ihim wallahu a'lam bishawab.